dobry, witajcie, słuchajcie, to jest vlogmas. Ja nie wierzę, że ja się za to wzięłam, że będę nagrywała dla Was 24 filmy, czyli jeden dziennie do samej Wigilii. Nagrywam po polsku ze względu na to, że jest łatwiej, bo szczerze powiedziawszy wiem, że w przypadku języka kaszubskiego niewiele osób mnie rozumie, które mnie ogląda i słucha, dlatego nagrywam po polsku. Też z drugiej strony trochę dla wygody, wiem, że to strasznie brzmi, ale trochę dla wygody, ale tłumaczenie, potem dodawanie tych napisów na dole filmu to też jest bardzo czasochłonne, a ja sobie nie pozwolę na to, żeby spać 2 godziny w nocy, no bo ja przecież muszę funkcjonować, moi drodzy, ja muszę funkcjonować. No i na końcu, słuchajcie, zobaczcie to, co nagrałam ostatnio po kaszubsku. Ja miałam 3 albo 4 podejścia, żeby nagrać jeszcze takie próbne filmy, takie vlogi na YouTube'a właśnie po kaszubsku. Chciałam dać te wszystkie napisy, ale niestety ja nie wiem. Ja bym chciała, żeby to miała 48 godzin. Jeszcze Wam tylko powiem, że wczoraj graliśmy koncert na Andrzejkach w Gdyni. Ja się przez cały tydzień nie odzywałam, bo praktycznie nie miałam głosu. No dzisiaj mówię tylko taka zachrypnięta, ale zagraliśmy, zaśpiewaliśmy. Za tydzień też gramy koncert i jak już wiecie, jak mamy ten vlogmas, to wszystko będziecie wiedzieć. No ja niestety muszę posprzątać. Musimy też dzisiaj jechać do kościółka i też musimy zrobić obiad i pozałatwiać bardzo dużo spraw, a Andrzej musi się spakować, bo Andrzej wyjeżdża na narty. Andrzej jedzie do Włoch, a ja zostaję sama z Tymkiem. No ale w tym też to będzie też taki fajny czas, no bo tyle się rzeczy będzie działo, a grudzień to jest jeden z moich ulubionych miesięcy w roku. Więc ja Was serdecznie zapraszam na to, co się będzie działo w tym grudniu. I vlogmas 2024 i to jest mój pierwszy vlogmas, uważam, oficjalnie otwarty. Piękny mam sweterek? Piękny sweterek? Mam, piękny. Żeby nie było, ja się biorę się za wysyłanie i zaraz będę pakować zamówione płyty, bo do dzisiaj, tak, dzisiaj jest niedziela, czyli dzisiaj do godziny 24 przesyłka jest zupełnie za darmo. Słuchajcie, się zastanawiam, czy ja dam radę nagrywać w miejscach publicznych, ponieważ nagrywanie w miejscach publicznych to jest dla mnie takie wyjście ze strefy komfortu, że sobie nawet nie zdajecie z tego sprawy. Jak dla mnie jest to trudne. Naprawdę, ja nawet relacji nie nagrywam często w miejscach publicznych, bo zawsze się boję tego, co pomyśli o mnie ta druga osoba. I ja wiem, że ja to powinnam mieć gdzieś, nie powinnam się w ogóle przejmować opiniami ludzkimi, ale naprawdę jakoś mam z tym problem. Ogromny problem. Ogromny problem z nagrywaniem, dlatego ten grudzień ja też potraktuję w taki sposób, że to będzie dla mnie lekcja, nauczka albo nie wiem. Nie wiem, jak to nazwać, ale chcę też, żeby to była fajna zabawa, ale muszę to tak potraktować w taki sposób, że to też będzie właśnie dla mnie taka lekcja tego, że nie warto się przejmować innymi ludźmi, trzeba robić po prostu swoje. Mądre? Nie wiem. A ja lecę wysłać paczuszki z płytami. To, co chciałam, to zrobiłam. Zostało mi jeszcze dzisiaj udekorowanie choinki, 4. choinki na naszej klatce schodowej i jeszcze chcę na naszym balkonie zawiesić lampki. Andrzeja z Tymkiem jeszcze nie ma, więc stwierdziłam, że ja zamontuję te lampki na kokardki. Zaraz zrobię sobie takie kokardki. Nie wiem, jak to będzie wyglądać, ale jak to będzie wyglądać brzydko, to ja to zdemontuję i Andrzej będzie montował te lampki jeszcze raz. Tam, co widzicie z tyłu, to jest po prostu, to są przepiękne naczynia z Homli. Ja chyba będę niedługo bankrutem, bo jak się zbliżają święta Bożego Narodzenia i tak samo ja mam w przypadku świąt wielkanocnych, Borys pije, że mi po prostu odwala i kupuje wszystko, co jest świąteczne, ale ja to naprawdę lubię. Ja lubię te czerwienie, te gwiazdeczki, te laseczki, te wszystkie inne główenka, no ja to kocham. Ja to po prostu kocham. I dla mnie grudzień by mógł być cały rok. Naprawdę. Ja bym była szczęśliwa. Nie ma dla niego miejsca. Ten zimowy czas, grudniowy czas, to idealna chwila, by ugasić w nas spory i móc na chwilę się zatrzymać.
nawet sobie nie zdajecie sprawy, jak ja kocham te wszystkie światełka. Kocham. Ja już nawet przed chwilą powiedziałam na storce na Instagramie, że to po prostu... Nie, no ja kocham. Takie mam normalnie, to wszystko ścisnęło. Kocham po prostu światełka. To jest chore. Ale ja kocham. Ja kocham. Kocham to. To jest po prostu cudo. I ja też zaraz idę otwierać kalendarz adwentowy, bo jeszcze nie otworzyłam. A ja postanowiłam, że w tym roku będę miała kalendarz adwentowy naszej kartuskiej marki. No ja uważam, że to jest kaszubska marka, ale no kaszubska, bo wywodzi się no z Kaszub, no z Kartus tak naprawdę. I jest to marka Glam Shop. To jest marka kosmetyczna. I ja po prostu jestem ciekawa, co tam jest i zaraz lecimy otwierać pierwsze okienko. Tylko sobie zrobię kawę. No i potem będziemy też razem dekorować choinkę, a następnie zmontujemy tego vloga. I możemy otwierać pierwsze okienko. Też trzeba przyznać, że jest pięknie zrobiony. W pierwszym okienku mamy peeling do ust i maskę do ust, czyli mamy 2 produkty. Andrzej, to jest w sam raz dla Ciebie, zobacz. Masz takie uspierzchnięte usta czasami. Mamy to. No skromnie, ale jest. Witajcie z tej strony Karolina Stankulewska, kasiepska influencerka. Na samym początku mojego działania w internecie ja nagrywa vlogi po kasiepsku. Z czasem wylazło tak, że ja nie mam czasu na to nagrywanie, ale ja chcę uciec, czy ja będę w sztundze wrócić do tego wsieścigłe nazud. No i sobie prawie nagrywam vloga, muszę sobie też bez nas przepłamnić, jak to było z tą kamerą, jak to so robi z tą kamerą i tak dalej, i tak dalej. Czemu ja to robię? Ja to robię płetto, żeby to wszystko sobie przepłemnić temu, że ja w Głedniku będę nagrywać vlogmasę. Co to jest vlogmas? Vlogmas to jest taki dzyl filmów, gdzie youtuber albo ktoś tam nagrywał w co dzień przez 24 dni do Głedów film i to idzie na YouTube i może ta płedzywiec, webzyrec, jak wezrzątać i przygotowania do seantów Bożego Narodzenia. No i ja to też chcę zrobić. Chcę Wam pokazać, jak będą wezrzeć moje przygotowania. Ja nie wiem, co z tego widzę, ale będę próbować. Temu zysł ja nagrywam pierwszego vloga, ten nie po kasiepsku, a w Głedniku będzie tak, że ja nie wiem, czy sobie robię z czasem, i czy one czasem nie będą po polsku, bo żeby tu świetać napisy, to jest dla mnie 2-3 godziny roboty, a dla mnie to jest bardzo wiele czasu. I ja też chcę tak posianować, achnąć tych ledzych, które mnie webzyrają z całej Polski, żeby oni mnie też rozumieli. No i webucimy, ja już nie wiem, jak ja mam to zrobić. Może z Andrzejem pładzela tą robotę. No webucimy, jeśli nie wiem, ale teraz ja chcę wziąć do załążigłe, bo ja daję wybierać swoją dankę na gładę i też danka na gładę do mojej memci, tam do mojej familii, do kawlów, a kawle to ja od razu kładę załążigłe. Ja mam przygotowane takie 2 szlejwści, żeby te nasi danci zaznaczyć i wiedzieć, jaki to było, jak my będziemy po nie jechać. Czas zmienia najtwardsze serca, coś takiego ma, odgania zło, nie ma dla niego miejsca. Ten zimowy czas, grudniowy czas, to i... Witaj też, dzisiaj mamy wtorek. Dzisiaj bardzo ciężki, drąży dzień dla wszystkich chmielanów i nie plus dla chmielanów, ale też dla kasiebów, bo dzisiaj pogrzeb Tadeusia Makłewścigłe. No i ja idę też na ten pogrzeb, no ja sobie nie wyobrażam, żeby to było inaczej. Witaj też jeszcze raz. Ja sobie przed zablekłam, a jestem po wsieścim. I ja sobie tak ublekła peżna głodowe na czerwono, taki Xmas, Christmas sweter, bo my jedzemy teraz, ja jadę zaraz do Darii Jacuta,
do Darii Gołąbk. Ja tutaj to była przód, teraz to jest Daria Gołąbk. I Daria, ja pamiętam Daria, jak ona była takim maleńcim dziewczątkiem, a teraz to jest taką piękną, białkach terno robi piękny wedimci. No i ona ma też swoje studio, no a też ma taką altana do robienia wedimków z dianców. No i u Daria będziemy nagrywać teledysk, klip, jeśli chodzi o naju pieśnia Głodowu. My robimy taką pieśnię, to jest pewna pop, pewna disco, pieśnia będzie po polsku, ale to jest taką pieśnię, nie wiem jak to może, to jest taką komercję, to jest taką komercyjną pieśnię na Głodę, na siamta inaczej. No i ja chcę wam opowiedzieć, jak u Darii jest piękna, ona mu nawet takiego historiego garbusa, ona mu tam ceda. Ważna jest rodzina, a nie stresy. Dzieci i te ich pytania nieraz. Skąd Mikołaj wszystkie zna adresy? Ten grudniowy czas, zimowy. Witajcie na dzisiejszym strzeda i co? Ja mam wielki jiwer, albo inaczej wielki problem, jeśli chodzi o to nagrywanie. No bo jest to musiał wszystko przebudzić, jak to było, jak to co robiło, jak to trzymało kamerę, po prostu mieć za to drangłe, ale mam stara, żeby to robić, tym bardziej, że jest musiała przyzwyczaić, nauczyć na głodnik, żeby co dzień nagrywać i pokazywać wam to, co ja robię. No teraz mam bardzo wiele takiej roboty i w checie, i też tam, gdzie jest na butnie, i temu ja tego nie nagrywam, a też nie jest ze mną. Ja jem taką blekłe, bo ja jada zarę do Błerowa, żeby łacieć moja gąba, albo pesk, pesk tak gadała moja memka. No jada na łacie ścianie mojej gąbę. Witajcie, mam moją piątkę Renone i wczoraj ją nie nagrywa, bo ja była chłeru, dzisiaj tysim chłeru i to nie jest tak, że to polazło w las. No ale co, trzeba zagrać. Dzisiaj my grajemy na Kasiepściem Narodowym koncert razem z Piotrem. I może pewna wam opłeku, że ja sobie muszę przeblec, uciesać, bo ja nie wezdzę jak na koncert, ale wszystko są idą i będziemy tu grać. Tak śmiesznie wam rzeknę, bo akustyka jest na zale. Może być dziwno, może być echo. Echo. Nie chcę robić z nim noce, co se masz płeni, tu już nie. Będą pośle krój, bo pewno chcę. Ci są płeni, zabawa mnie. Błędaka się bacie zabawią. Jeśli chcą już będą masy, a ci chcesz się autem. Kaszubska influencerka pochodzi z Kaszub, z miejscowości Kawle Dolne. Wszystko prawda.